Il est des mots que l'on croit connaître parce qu'on les a trop vus, gravés au fronton des mairies, imprimés dans les manuels, déposés dans la mémoire collective comme des pièces anciennes dont on ne regarde plus le visage. Liberté, égalité, fraternité, 3 mots, 3 promesses. Nous les prononçons avec la solennité distraite des héritiers. Pourtant, si l'on s'arrête un instant, si l'on cesse de les répéter comme une formule civique, pour les écouter comme on écoute une vérité en travail, alors ils cessent d'être une devise. Ils deviennent une exigence, ils cessent d'orner la pierre, ils viennent juger la vie. Car la réalité commence précisément là où la devise finit. La liberté d'abord, on la rêve souvent comme un espace sans mur, comme une permission illimitée donnée à nos désirs. Nous l'imaginons légère, presque solaire. Mais la vraie liberté n'a rien d'un simple caprice couronné. Elle n'est pas le droit de céder à toutes ses impulsions. Elle est la puissance de ne pas leur appartenir. Elle suppose une conquête de soi. Être libre, ce n'est pas faire tout ce que l'on veut, c'est vouloir en vérité ce que l'on fait. Voilà pourquoi tant d'existences apparemment libres sont en réalité serviles. Nous obéissons à des maîtres invisibles avec une docilité élégante. L'opinion, la mode, la peur d'être déclassé, le besoin d'être approuvé, le vertige de ressembler à ceux qui paraissent réussir. Le monde moderne aime tant le mot liberté qu'il le vide souvent de sa substance. Il nous encourage à choisir sans fin, mais rarement à nous demander qui choisit en nous. Est-ce notre conscience ou le marché qui parle à travers elle? Est-ce notre désir ou la publicité qui lui a prêté son masque? Sous les apparences d'une autonomie triomphante, beaucoup ne font que circuler d'une dépendance à l'autre, avec cette illusion confortable qu'un consommateur est un souverain. Il faudrait lire Rousseau qui voyait déjà combien l'homme peut se perdre dans le regard des autres. Et Kant, pour qui la liberté n'est pas licence mais autonomie. Non pas l'absence de règles, mais la capacité de se donner à soi-même une loi digne de l'humanité. La liberté véritable n'est donc pas une ivresse, elle est une tenue. Elle n'est pas seulement le droit de dire non, elle est aussi le courage de se gouverner. Mais qu'est une liberté qui ne rencontrerait jamais l'égalité? Peut-être un privilège déguisé en idéal. L'égalité est sans doute le mot le plus trahi de la devise. On la caricature souvent, facilement. Les uns la redoutent comme un aplatissement, les autres l'adorent comme une mécanique. Pourtant, l'égalité n'a jamais voulu dire que tous les êtres seraient identiques, interchangeables, taillés dans la même étoffe. Une telle vision serait absurde, mais triste, comme une caserne de miroirs. L'égalité véritable ne nie pas les différences, elle refuse qu'elles deviennent des fatalités morales. Elle n'efface pas les singularités, elle s'oppose à ce qu'elles soient transformées en hiérarchie de dignité. Il y a entre les hommes des écarts de talent, de fortune, de culture, de tempérament. La nature et l'histoire ont le goût des disparités. Mais aucune de ces différences ne peut fonder légitimement qu'un être humain vaille plus qu'un autre. C'est là le cœur incandescent de l'idée égalitaire. L'égale dignité, non la plate ressemblance. L'égalité est une protestation métaphysique contre l'arrogance des puissants, contre l'intériorisation de l'infériorité chez les humiliés. Or, dans la réalité, nous vivons souvent très loin d'elle. Les sociétés aiment proclamer l'égalité en droit tout en organisant, avec une ingéniosité bureaucratique presque admirable, l'inégalité des chances, des voies, des vivibilités, des sécurités. Les portes sont ouvertes, dit-on, mais certains naissent déjà dans le vestibule quand d'autres doivent d'abord traverser la nuit, la honte ou le soupçon. Il est toujours commode de célébrer le mérite quand l'on hérite déjà des codes qui permettent d'être reconnu comme méritant. Tocqueville avait compris que l'égalité des conditions devenait le grand horizon démocratique, mais aussi que cette aspiration pouvait prendre des formes ambiguës. Elle élève les hommes en leur rappelant qu'aucun n'est naturellement fait pour ramper devant l'autre. Mais elle peut aussi nourrir l'envie, l'uniformité et l'oubli des grandeurs intérieures. Il faut donc sauver l'égalité d'elle-même en lui liant une vision exigeante de la personne humaine. Non pas l'égalité des jalousies, mais l'égalité des respects. Et puis vient le mot le plus fragile, peut-être le plus profond, la fraternité.
La liberté peut s'écrire dans les lois, l'égalité peut se défendre par les institutions. Mais la fraternité, elle, ne se décrète presque pas. Elle est de l'ordre du lien vivant, de cette mystérieuse reconnaissance par laquelle un autre cesse d'être un inconnu abstrait pour devenir un semblable dont le destin me concerne. Elle introduit dans la politique quelque chose qui la dépasse, une chaleur, une obligation du cœur, un sens charnel de la communauté humaine. C'est pourquoi elle embarrasse notre temps. Nous savons revendiquer des droits. Nous savons beaucoup moins habiter une fraternité. Nous parlons volontiers de vivre ensemble quand il s'agit surtout de coexister sans trop nous heurter. Mais la fraternité demande davantage. Elle exige qu'au-delà du contrat, il y ait le souci, qu'au-delà d'une justice distributive, il y ait la sollicitude, qu'au-delà de la coexistence, il y ait une générosité du regard. Lévinas l'aurait dit autrement. Le visage d'autrui me convoque, me dérange, m'interdit de dormir dans l'indifférence. Être frère, ce n'est pas seulement partager une origine mythique, c'est accepter d'être responsable d'un monde commun où la souffrance de l'autre ne m'est jamais tout à fait étrangère. La fraternité commence quand la misère devient plus qu'un chiffre, quand l'exil n'est plus une rubrique, quand la solitude n'est plus un bruit de fond social, mais une blessure dans la chair même du collectif. Or, la réalité au-delà de la devise est souvent sévère. La liberté sans fraternité devient concurrence. L'égalité sans fraternité devient procédure. La fraternité sans l'égalité ou la liberté tourne vite à la sentimentalité impuissante. Il faut tenir ensemble les trois termes, comme on tient les flammes. Dans le vent, si l'une vacille, les autres pâlissent. Une société qui glorifie la liberté mais accepte les inégalités croisantes produit des individus juridiquement souverains et humainement séparés. Une société qui invoque l'égalité mais méprise la liberté fabrique des semblables surveillés, des consciences alignées, une justice sans âme. Une société qui célèbre la fraternité sans institutions solides en fait un cantique de circonstances. La devise n'est donc pas une addition de vertus, elle est une architecture. Chaque mot soutient les deux autres. Chacun l'imite, les corrige, les sauve. Peut-être faut-il alors comprendre que ces trois mots ne décrivent pas un état acquis, mais une tâche inachevée. Ils ne disent pas « voilà ce que nous sommes », mais plutôt « voilà ce que nous devons sans cesse mériter ». Ils sont moins un patrimoine qu'une promesse sous condition. Une nation n'est fidèle à sa devise que lorsqu'elle accepte d'être jugée par elle, c'est-à-dire lorsqu'elle consent avoir ce qui en elle contredit encore sa propre lumière. La réalité au-delà de la devise n'est pas seulement décevante. Elle est aussi féconde parce qu'elle nous oblige à ne pas idolâtrer les mots. Les grandes formules deviennent dangereuses lorsqu'on les croit accomplies. Liberté, égalité, fraternité ne sont pas des coussins pour la conscience nationale. Ce sont des pierres d'angle et parfois des pierres d'achoppement. Elles demandent à chacun « es-tu libre ou seulement agité ? Es-tu égal en dignité avec les autres, dans ton regard concret ou seulement en théorie ? Es-tu frère ou simple voisin poli ? » Ainsi, la devise ne vaut que si elle descend du fronton vers la rue, du marbre vers les mains, du symbole vers les actes. Elle n'est vraie que lorsqu'un être humain, face à un autre, choisit de ne pas l'humilier, de ne pas dominer, de ne pas détourner les yeux. Elle devient réelle lorsqu'une institution protège au lieu d'écraser, lorsqu'une parole réunit au lieu d'exclure, lorsqu'une liberté s'emploie à libérer plus faible qu'elle. Au fond, la grandeur de cette devise tient peut-être à ceci. Elle ne nous permet jamais de nous installer. Elle est un horizon qui recule à mesure qu'on avance. Non pour nous décourager, mais pour nous rappeler que la civilisation n'est pas une médaille gagnée une fois pour toutes. C'est un effort de chaque jour contre la brutalité, contre l'indifférence, contre la tentation toujours renaissante de réserver à quelques-uns ce que l'on prétend vouloir pour tous. Si la réalité est souvent en deçà, la devise demeure comme une étoile austère, non pour flatter notre mémoire, mais pour redresser notre marche.